Kini CM Kwtal khomolongni Kherengbar CHC rok berai Naiwikha tai Kwtalo Hospital nok Tangjaksinai tongmar no berai Naiwikha bin logio CM no kari bahanya manjakha Saknai Principal Officer Dr. Partho Debarma Hospital ni in-charge Dr. Parendra Debarma tai Dr. Pinky Debarma na khobai Dr. Roti Ranjan Debarma songrok Kherengbar Hospital berai nemani yagulo CM Saknai rok bahanya malai kok saka tai Baskani hamari samung roroti wo kok sekherka kok ba thurang baskango je Kherengbar hospital je phai je naifi mane bahai rok no khatam te yabo tini phai ja karo ini ani first visit oro sini Kherengbar hospital phai visit phaika sini additional CU tong sini health ni PU tong sini chief engineer tong te joto sini staff rok doctor rok mili singoro visit khali mani sini administration ni hoitebo ngai patient party rok bai malai kok sanglaika bahai bolni je poriseba man tongmani ahamda nge jotone response kahamno ebong omno bahike tebo naithokkai tebo kahamke khaiman omno sini process tongne tai tabuk tom nukjak patient party rong bai waiting area kri nge waiting area no sing immediately khalnani ni tini sini CE bai chief engineer bi saleke ebong omni logi te kaisa je hasalni jara patient phaine rongni jara family rok tongnani khub bejalung oro gombaine sing sini administration ni torfe sing oro kaise siddhanto monajaka je oro kaisa guest house system bo khlaire jangnai isa phataro pano ba premises ni bisingo onke waiting area khaine premises ni phataro onke sini guest house khlaine onke amoni logi je sini hospital construction tongna mona nukhana ro omo choli tongo samu tai 5 months in bisingo pura completing khanai karon ki tabu tom nukja goro first floor simji complete ko singapore inauguration khaimani first floor pura joto kisu inauguration khai no singapore election sing khalibani ke tabu ke second floor third floor fifth floor joto all together omno complete khayen bagi sing sini CB salayor visit kheleka sini agency bi tomo tangrenai nge bono bo kahe time bound khairi ka bono bo jate 5 months in bisingo jate mo complete khai jodi 5 months in bisingo complete khaiyanke legal action na jangai sar taw khe hospital tam facility man thang je tabuk to obo to udbodon bong kha Kwtalo bagi taw hospital bibini rokom oro poriseba tong Kwtalo oro khalayo median bising kala ebong tini ani special visit nge patient party mal nase inkamoni logibo waiting area the guest house in khlainen bagi simi teo hospital busuk jora busuk okong tongka mane kai tongka mo nainen phaika ebong omono mainly visit to ebong poriseba to sin Kherengbar tabuk ADC elaka ni bisingo kahamno poriseba choli tongo mane o poriseba no tebo public ni bagi sing runan chesta khine sing kubang ma step na hana thang tongo o 5 bosoro ebong o 5-6 মাস বিসিগনো বিভিন্ন রকম ভাবে ন তেব নাইথক মুংনাই এবং থানে 5 বছর বসিং ও হসপিটাল ন তেব বুং কাম খাইরিকা ও 5 বছর তেব মন ডাবল কে বুং কাম খাইরিনে সিনি Kherengbar ni বুং